Helo bawb, blwyddyn deg, siwr i chi gyd. Gobeithio bod chi gyd yn iawn gytre gyda'ch rhieni a'ch teuluoedd chi'n hunan ynysu. Mae'n gyfnod mor od a gwahanol i beth ni'n gyfarwydd ag ein dyw e. Ond diolch i chi gyd am yr holl waith chi wedi cyflwyno hyd yn hyn. Ma'ch gwaith chi yn safonol ac yn reinus ar y cyfan, fi dal yn aros am ambell aseiniad wrth ambell ddisgybl. Fi'n gobeithio bod chi gyd yn mwynhau darllen y nofel yma. Fi'n mwynhau ei hael ei trydydd darllen ni gyda chi. Diolch i chi am gwblhau'r quizzes i gyd hefyd. Ma'ch darllen chi'n amlwg yn fanwl ac yn ofalus. Felly, o'n i'n meddwl siarad â chi heddi am y ffaith bod fi'n dechrau teimlo fel Rowena o'r llyfr. Oherwydd, fi jyst yn teimlo bod y sefyllfa ni ynddi ar hyn o bryd mor debyg i'r hyn mae Rowena'n wynebu yn Llyfr Glas Nebo. Chymod, yr busnes yma bod ni ddim yn cael gweld neb. I ni'n hollol ynysig, pawb a ben ei hunan, yn union fel oedd Rowena a Siôn yn Llyfr Glas Nebo. I ni ddim yn cael gadael ein cartrefi ni. I ni'n gorfod trial bod yn hunan gynhaliol, yn trial gorfod cadw fynd heb orfod siopa'n ormodol, yndyn ni? Ac i ni ddim yn cael cymdeithasu gyda neb. Fi wedi bod adref yn Llanddewi fan hyn gyda fy mab, fy ngŵr, fy rhieni'n nghyfrethi ers rhyw fis, rhywun peth â chi. Felly mae'r sefyllfa mor debyg i beth oedd Rowena a Siôn yn profi. Ond wrth gwrs, yr unig gwahaniaeth, neu'r un o'r gwahaniaethau mawr wrth gwrs, yw bod gyda ni dechnoleg a ffôn a y we i gysylltu â'n gilydd ac i ni'n gallu cario ymlaen gyda bywydau gorau gallwn ni trwy'r defnydd o, enghraifft, Teams fan hyn i ddysgu ac yn y blaen. A un pwt bach o newyddion i chi amdana i. Fi wedi dechrau garddio blwyddyn deg. Edrychwch ar fy ngarddi. Felly, dyma'r tato. Dyma'r cynebins. Shibwns draw fyna. A mae da fi, beth yw hwn? Pys fyna. A cynebins a ambell i beth yn treial tyfu fan hyn. Ac mae'r ffaith bod ni newydd ddarllen yr olygfa pan mae Siôn yn plannu ac yn profi llwyddiant y tyfu yn o'n i'n meddwl bydden ni'n rhannu gyda chi. Fy newyddion. Felly, ni newydd darllen yr olygfa lle mae Siôn mae'n cofio nôl i'r adeg pan nath e hoi yr hadau ac yna mae'n trafod y cyfnod lle nath e weld y gwyrddni cyntaf na'n blaguro a'r llwyddiant a'r hapusrwydd oedd e'n teimlo pan welodd e'r peth cyntaf yn tyfu, y moron cyntaf yn tyfu. Ac yna, wrth gwrs, ar ddiwedd yr olygfa, i ni'n dysgu ac yn deall sut oedd e'n teimlo pan oedd e'n gorfod medu y cnydau. Oedd e'n gorfod bita taton ar y diwedd yn dod ac oedd yr euogrwydd na oedd e'n teimlo, achos oedd e'n teimlo bod y planhigion yn rhan o'i deulu ferbyn hyn, oedd wedi bod yn ei gwarchod nhw, mae fe'n siarad gyda nhw, mae fe'n teimlo bron fel tad i'r planhigion a'r llysiau yma yn diwe, ac oedd e'n teimlo fel bod e'n gorfod lladd nhw, nhw'n gorfod marw oedd ei eiriau fe. A wedyn, chymod, mae yna ddyfyniadau hyfryd i gael yn yr olygfa hyn. Tudalen 54, mae'n dweud, pan mae'n gweld y gwyrddni cyntaf, rhyw gyrlen fach o fywyd yn mentro bodoli, fflach fach o wyrdd golau, seren fach yn hywyllwch llaeth y pridd. Ac yna y gwarchod a'r gofalu amdanyn nhw ar tudalen 55, ac yna tudalen 56 a 57 yw pan oedd e'n gorfod medu y cnydau. Dwi ddim eisiau iddyn nhw farw. Ac yna, dwi ddim yn deall bod dim teimladau i gael gyda planhigion, achos mae'n rhy fach, mae'n 7 mlwydd oed yn y cyfnod hyn. Ac yna, y crio tawel ar ddiwedd yr olygfa. Felly, eich tasg chi blwyddyn deg yw ysgrifennu dyddiadur Siôn. Fi moyn i chi roi eich hunan yn sgidiau Siôn, a fi eisiau chi ysgrifennu dyddiadur 3 diwrnod. Diwrnod yr hau, pan mae'n rhoi yr hadau yn y pridd. Y diwrnod pan mae'n gweld y tyfiant, y llwyddiant cyntaf, y cyffron a mae fe'n teimlo pan mae fe'n gweld y seren fach yng nghanol tywyllwch y pridd, ac yn drydydd y medu, pan mae'n gorfod bita yr tato yna, y lladd
a y tristwch mae fe'n teimlo ar ddiwedd yr olygfa. Okay? Lle mae angen 3 diwrnod yn chi, a chi yw Siôn. Chi angen rhoi eich hunan yn ei sgidiau fe. Nawr, y rheswm fi'n hala chi wneud hyn yw, yn yr arholiad llenyddiaeth haf nesa, mae'r math hyn o beth yn un o'r cwestiynau sydd yn codi. Mae'r cwestiwn wastad yn gofyn i chi roi eich hunain yn sgidiau un o'r cymeriadau neu ysgrifennu o safbwynt cymeriad. Felly bydd e'n ymarfer da i chi, okay? A fi'n mynd i osod her i chi, gan bod fi wedi bod yn plannu, mae hyd yn oed Trefor, fy mab i wedi plannu pys. Chi'n gweld yma, pys Tref? Fi eisiau chi, os ydych chi'n gallu, i fynd ati i blannu. Fi eisiau chi roi eich hunain yn sgidiau Siôn yn llythrenol. Ewch mas tu fas, mae'r tywydd mor hyfryd, a planwch be bynnag sydd â chi. Hadau neu felly bod da rai o'n chi flodau, i chi gael gweld ac i chi gael profi llwyddiant ac i deimlo'r wefr yna o weld rhywbeth i chi wedi plannu yn byw ac yn tyfu, os ydych chi'n gallu. Na fe, dyna ddiwedd fy mhregeth i flwyddyn 10. Mwynhewch yr haul, ewch mas tu fas i ddarllen a beth sy'n dda am nofel, llwch chi fynd â hi gyda chi mas i'r haul, eisteddwch yn yr haul, mwynhewch y tywydd yma, mwynhewch fod gytre, newch y mwyaf o'r amser, a fe siaradau ydych chi cyn bo hir. Fi'n mynd nôl i blannu. Hwyl.